Longtrai bili sub division ni bisingo khobjaknai hakotaisa amchaini dakhok Vikas Mohan Tripura bai bukhuk Robina Tripura ni pasajak Dia Tripura mokol cancer ongoi sal kolokma rogoi kalaijak phatar harogo thangai nairomani operation khlaini nangnai hinui sajakmani bai arang puisani bial nukhung chukjaya oboni ba khagam lokorokni dayo chubachu naigo bok Ang kaya bono kuno agero go bemar hini sia ang to kam khaisa borok sario kokoi lega ang je pharik to kokoi lega phurungo phorman somya bini mokol digenai manse bin mokol bising kasa kuchung haike toy haike kuchung khayango hingga obo koyak din tongkha tongna pore ang chesta khai rang puisa ke sanai ang agotla tlang thangka agotla go mokol dakto na phunuka phurungmani sago bokta bo operation khainang na hinai operation khainang saka angkai ang wanai thangka ulokang aro kya masa lun lagoi telangkha Guwahati telangmani mokolni daktor songkot na telai de telangmani orni daktor je nai men nai bagana holka doktor Bhubaneswar Burua cancer odayo oro holmani bok tabok saka je nini basani obtoi ongo mokolo cancer ongjak hinoi bok sagaro nong obtoi jaga ko nongni poribar ko obtoi arto tong kurui hinoi hingke obtoi to kurui hingke bok sago je oro kurui phung chaironi hoite pare ongodayo obtoi ke bosorogo obtoi mafano kurui phung obtoi ruk ongoi thango saka hingke oni pore bok saka treatment bathai khainai hingke ang treatment ni bagai bok bai salaikha salai pore naikha kokoi no ongo khainai hinoi tamong chemotherapy de hina oboro nai sago chemotherapy ro nani hingkai oro matongnai hingkai oro tongkha chemotherapy ro ni bagai report khainani bagai onekta test khaikha je basani je tongmani jeto test khaijak test khaini pore bok saka je operation khaini thango hingkai bok kothoma saka 2 lakh moto rang juglai tondi hinoi hingkai chana nungnani badrogoi laisomani badrogoi oboni bade 2 lakh sarang juglai toni sago aro 21 din por khe oro mal laisonai 21 din por laisogoi o chemo maronai ani sare ongkha 4 bosor 5 mas ang to korib borok 2 lakh rok hingke to angni sopno se nukunya ani emango se nukunya ang jodi mai garan rok jodi ano chubago hingke chemo chubago hingke ja pharimani ang kelekha ongo sakang agai thamani kokoni chikisani bagoi ang obono ani mai ganang borok rok ang obono sajago